December 7. Hello, sopite ho, nabonchauvin nikho pha kahin bol in. Lamka sunga dinga butuina pen hotel hi nana het kha diu ham vang kahepon. Hiche hi koimacha het behseh a bol lou hin, ajeh chu abu ameh u tui val a lhahchai khop ji lou u, mi hi a serve jou lou jeh uva hi mi ahetsah nom lou hin, hinla jan hi chun bu kaga ne khan ahile kei jong addict kalhadoh tan, tuhin ka bu ne in kahung lengdoh kit tan. Hiche hotel chu ipi ham iti ahile, injo a nana mu u Ngambom Hotel kiti ahin na. Hiche Ngambom Hotel hi Lamka sunga ahelou lai ni ahile, a location hi hoilai hi ga kisei lou pha ding mo, Tuibong Bazar lah tah hi ahi jengin na. Location hi kei Lamka lang hi kaha het behseh lou jeh in, amun, lang hoi khat vei ga vetsah le le lang, Lamka sung he ho dingin na. Hilang hoi ga vetsah le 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 chun, amaho hin, o, hilai mun ahi ti khat chu. O, chulai a khu Tuibong Christian Church ga jot suhna khel jep khu ahi. Tuibong Christian Church ga jot suhna khel jep ahin. Ipi la ga lut u hite o. Khat vei. Let's go, guys. Okay. Chulai hi na asung jong hi hotel ti ding ahipoi a. Cafe abang jengin, restaurant ho abang jengin na. Chulanga hi aneinu le aneipa Ngambom, bro, ibola Ngambom Hotel hi isah u hi ham? Ngambom Hotel hi kei kanao aneo pen pa na, amin chu Ngambom. Hijeh chun kanu hin aneo a pat a hi, kihoi phai a kana bol lou na. Hiche phai a kana bol lou chu Ngambom chu chapang ana hin lai jeh chun na. Ngambom ngailutna jal a chu Ngambom amin na, Ngambom Hotel. Okay, ole. Tua hi hoiya um hitam Ngambom chu? Ngambom hi tua hi ama hi sala a che ve ta. Oh, um lou chu na. Um lou. Laiya umna a tua hi um lou pet na. Um lou, um lou pet bou. Okay, okay. Ngambom. Nao neo pen pa na. Ngambom min ahi. Okay, okay, kipa me. Hiche chu ibola Ngambom Hotel kisa ham ti chu ihe tauvin. Tua hi langa hi aneinu mong mong, anu, api pen nu. Anu langa kisa boi cheng jengin na. Neh le chah ding ama hin asep tup ma. Kisa boi cheng jengin hijongle ama boi boi lou tu um poi, isu boi cheh diu e o. Okay. Henu boi boi lou thu um lou. Henu. Nang boi boi lou thu um poi na. Leiset chunga mi jouse kiboi cheh ahin na. Hijongle nang boi hi ana sa mong mong in na. Hijongle hiche hotel hi na. Itia nan hon pan hitam? Gal jou a. Gal jou a. Iti kum ta? 23. 23. Iti lang 23 iti lang ha? 23 May a hung kijam ja na. July date 4 a katou pan. Okay, July date 4 a hung tou pan ahitan, guys. Ningkum a jong July mun a khatvei kimuto ding kati hon le. Kati a nei ngaidam in lang na henu na. Ningkum einu ahitan in na. Hijongle alou thei lou a chu Kangpokpi lang kana le jam kit na tu chung hi kahung phah na hi. Hilai kaphah lou le pap kipu tante kati phat na chu kahung ahin. Kipah mama jengin henu in jong. In jou a kahung lut le, aden, eiti mo milam chan dinga lom lou saipikhup hoitah khat jong eiga pen kakipah mama in. Hilai a hi ipi ipi sa najoh u ham henu nangho hin? Vohsa, bongsa sung, ahsa, vatot hi ana. Tuni hi vatot um lou vanga sun le kalah ti sa. Okay. Ka ngang khat veve kikoi ji na. Oh. Hotel feedback mi mudan mi seidan hi ahoi mama in na no. Hoilai jilna nanei ham nangpi hin? Ajil po. Pathen in eipeh ti ding hi. Acha. Atah tah a. Meithai te chaga te dinga na. Ikivahna ding mong mong a Pathen in kakhut amanchah hin tin. Ina en kahon jong le chun tui dih lou na. Hotel mong mong a katham jouse chu. Min asei. Acha, min atui ati na. Nang bu hi ana sa mong mong atai. Nikhat ni kahung neh vang chu. Kei chun kakhut jong chu kaval tha tam kati chu, tui dan chu. Lut tam kati chu ken jong. Kan kile la doh. Hi chu a. Ina kaneh le themcha cha kaneh lai jong kakhut dim dim kabah ahi na. Chu, chu, chu. Kipa me guys, tuni jong hi bu tuitah me tuitah khat neh kit hon ding ahi na. Lai mun kahung lut popo le henu hi diu e, a business kasuh down hi ji e. Diu hilou, khangtou cheh cheh. Khangtou cheh cheh. Hitia cha gel diu nai sai lou. Kei chu ga chi pa jong chu kiphat lam ji a. Sum siki jong lut lou a bu tuitah me tuitah special thet eiga nehsah ji le kakiphat lam hin hijongle. Tunia hi kan neh phat kit thotho de na ji kei ka addict nang hotel a bu neh ka addict e ta na. Pha chu. Okay, tuin ka hi ipi Ka tupa Gogo toh ipi sa nei neh sa hon na. Tingkah hi abon cha ke um jouse. Um jouse. Um jouse. Kan neh ni lhum diu dan ni guys tuni na. Um jouse kan pe hon de. Ale, kipa me na he no. Tuite in hin ne hon tang. Nge, hin ne hon. Lai Ngambom Hotel a. Hon ta. Nungah hoi tah tah mi ni in jong na tong in na. Martha Esther. Martha Esther. Adeh seh na gollhang ho bu neh a ha hung. Jing tung o phaje chun. Adang vang kisei pon te, gollhang ho ha hung u bu neh in. Ahung ha hung ve. Adan dan um in na. Gollhang ho ha hung ve. Ha hung uva. Ka den. Kei jong nisi a ka hung ngai te na. Ngai ta chu. Bu tui, me tui chu jat chu mi te le, adang dang kisei ve ta pon. Ave ding a. Ave ding a. Nungah me hoi tah tah mi ni jong um in guys. Ibola na kisel hon ham gollhang hon. Na number an thum pat hon de ta. Tu chum hi to. Okay. Memorial chu me khonung ting le lungngai lungset. Chu, ano ma nom de ta. Nom na sa he na. Nang min ipi ham he? Martha. Martha, okay. Esther. Okay, Martha le Esther he ong guys. Amani toh kha kha chu tui ngai he. Oh, ya, no tong kithu chu. Lungset nom ta KIC a um he. Oh, KIC a. Okay, okay. Kipa me. Them, hoilai a kona nung hona? Kei hi le na, Suknu a pat na ka hung. Suknu a? No, ko hung kha le ta. Ka kho vang chu kihal chat lou na. Jong le kichat na chu hung jam na. Okay, okay. Nang la na. Saikul, Saikul lang pa. Saikul hoilai ong? Maphou lang. Oh, Maphou, Maphou dam lang kho na. Okay. Henge chu chu, neo khat i nungah teni i ga vetsah u hin na. Kei seh seh in ka ga mu ding chu pamai ka sa in a na ho jong kan mu sah u he ti chu. Neo khat kan phun to hin. Ole, ka sunga bul kichim tan tu hin. Ha? Seh seh na. Huisi la ge. Huisi la ge khat ve hung kiva va phot ve nge ong. Guys, ipi le, ken hin ne masang ka ting nang hon. Chomkhat hin battery uvin lang, atui dan chu kan hil chen lang tin le, jinga pat nong ne pan diu he o. Bongsa sung. Metama ka pat he. Asa. Metam. Vohsa. Vohsa. Lai, lai a um lou chu kan try hon de ho. Akibang bang he, athil ho na. Asa. Bongsa. Vohsa. An jou tam. Atui kidang. Ada. Tui na lom lom. Ka neh ni lum de. Guys. Guys, pamai vala kimu ni ni jeng ata. Guys. Atui val in. Jole. Kung khat seh seh bu kine le. Atui deu van hi sa kha diu ham katin. Nangho ding gel na en. Kung ni kan en ahile. Ka oi ka six pack hi. Ahung gap doh kit ta en. Atou dan, ahai dan jong ahung lhasam thim kit tan. Ka bu ni e chat mai, na vet dan lai a mai. Chat to ta. Ka lo la hung le doh di pha na. Na vet dua. Ngong ngong ni ka ben. Asei ji a be hi le iti ka sei ta dem. Asei ka thip doh hi in. Hung ne leo chun na het de het ti sei na. E nu na hung vet na. Atui lou ji he hung ti khom keini la. Het le di um lou ata. Thil bu ne ho, thil ne kihat lou hi. Boi the hi. Aye. Wa de te. Guys, hiche Ngambom te hotel a dinga Mother's Day nia kipa um tah khat chu na. Mother's gift na, Mother's Day a dinga he noi gift abol he. Henge. Man tam tah na. Ka vet na he nu ka het lou chu ama hi lam na. Ka vet na, o mo ani atai ti ka het na. Ka loinu hi lam ka het lou chu. Mo hoi tah khat na nei he nu. Na. Mo hoi tah khat na nei he. Nge alum hiu hiu lai na mo nu yo. Mo nu yo. Mo nu jong jan hi vial bip hi na he na. A fel a fel hi ama he mo nu jong he. Koi bip sa mu ti la ka loinu ne mi ne he na guys. A loi ho mi tampi jong atahsan lou lai nom de, ama hi officially a ji nei tai o. Gollhang ho chance um tapoi o. Enjoy le nunga ni sa kha vin na te. Okay. Ka de ka wa wa. Guys. Bu tui tah me tui tah chu. Ka six pack git um le vin kan ne tai he no. Na. Git um le ba ka hin ne in. Tua hi achai in ahi na. Vannoi leiset a sei jou lou kipa thu ka ga sei in na. Ajeh chu tuni tabanga ka pu van ahi Lamka sunga um kha lou lai ahi na. Kha nai lou na. Ajeh chu sa lai la a dinga tui pen na koi jouse nei ga neh sa chu khat khat chi ka neh jong chu ni thum beh kiva le kilom e. Guys, khat ve ni a ni thum bu na va nom le. Ngambom Hotel, a location hi nangin ga sei ti mo hen no. Kin ka sei thim thim, Tuibong Bazar ka ti le, adang sei ti ka he ji ta. Sumkong le Zion Clinic kikah, okay, kiti dan chu. Akikah a, Grace School jotna opposite ti ti chu. Okay, ti chu sei ti dan. Lamka ka ha um lou jeh hin. A location a duh tah kha he tun Tuibong Bazar, tua Tuibong Christian Church ga chi suhna khel jep he ka ti la sei di tang ka he lou. KCC kom chat. KCC kom chat he. Lamthang lang tah he guys. A he lou ho chun. Symbol. Na mit si uvin a noi lang in ve phei leu chun, lai a ko, symbol ti la ham na, banner a Ngambom Hotel a kisun jeng in, na hung uva bu tui tah me tui tah nong ne thei uvin chu tah le chu se chu louvin, tu masang jep, jan hi ha, ni masa ni ham chun, mo hoi tah khat jong ana nei, congrats ka ga bol ta kit na. Na monu chu status a nan tah doh chu ka ga mu ai vang a. Ipi ham, a loinu hi mun chu ma um hi ji ji na, ma hi ding ka tahsan kit lou na. Tuni ka hung lut na ka ga mu pha na chu. Mo hoi tah khat jong ana nei jin na. Kipa me Mother's Day gift. A thupi pen a tai na. Thupi pen. Ni chen pon sil sanga. Chan hoi tah, monu hoi tah na ga nei chu na. A hin share tai ti chu ka sei hi, guys. Ka kipa mama jeng in he no, sei jou lou kipa thu ka sei kit. Kei mo mi ham in, hilai bu tui tah, me tui tah ka ne sei lou a pon hoi tah chu jong he ipi hi na. Chi ji um chu. Ka sei da ham. Henge, aji. Aji chu na. Ipi ji a chi ipi ham hi. Chi ka pi na ji hi na. Na YouTube ka ha ve nin na. Na thil pha bol. Na loi na gol tamtah toh na kitho a na bol hi jing jong le na. Nang a molso a na ga pan a. A in mun chan a, ga thah lut na na ga pan a. Na ga bol ho khu. Nang YouTube ma kimu ahi ji in na. Nang jal ka ti ahi e. He chun. Pathen natong tamtah in atoh thei lou na, atoh jou lou ti di chu. Amaho chun Pathen thu atoh ahin nangin tahsa a, practical a, napohdoh a, genthei hahsa, dammo veise tampi nacho hing ti ding. Nelou chalou ti ho jong, inchen jong hoitah, thilkeu tampi napohdoh pi ho jong kamun na. Chu hi kavet na hile, missionary natong hoitah nahi ti in kala in na. Tahsa a jong, evangelist hoitah nahi ti hi kasei nom e. Kakipah e. Sopi u naote ho, hiche thilbol ho hi kitosot diu ahi na, kei changseh in imacha kabol jou pon. Amasang a chun kei changseh in kana bol, imacha kabol doh jou lou phat na hi team, mi tampi toh kahung kitho phat uvin tua hi. Ibol jouse u hi kei jal imacha umlou in Pathen jal le nam mipi te ho jal a ibol doh ahin. Atuni gei a hin, hin tosot hin support ho jouse chunga sei jou lou kipa thu vel kahin sei kit in. Athupi in aloupi mama in hiche in kalhun teng hoitah a kakilep tuma almirah a kakikoi ding ahitan na. Nang Ngambom Hotel geldohna kikoi ding, anu geldohna kikoi ding. Hiche chu ahitan na, anu. Bu hung nehna kipa thuseina ahin, chuteng le mou thah, mou hoitah nanei congrats hung bol toh ahin na. Kakipah mama e ti chu. Achaina hung hitan tin na, anu. Idam leu jing lang phai lang le in lang kile kit ve tan. Lamka lang hung teng kithah mu to to, kithah mu to, kakipah mama e. Nahung a, en nahung ni a, video nahung kap jong kei jong kakipah mama e. Kipah me. Ole, kipah me, bye ga bol. Bye. Bye, Ngambom Hotel hin jon cheu te o. Khangtou jing hen.